Yo creo que hay que tener calma. Ha habido mucho rumor, también en las redes sueltan mucha información irresponsable. Hay que tener tranquilidad, prudencia y realmente atender lo que dicen los servicios meteorológicos, pero no los falsos. O sea, yo diría mucha serenidad. Es temporada de lluvias, sin lugar a dudas, pero bueno, pues se irá informando conforme vayan avanzando los días